Chwng tini phungni aikha hwnkhe chwng tini Khwiplungni haio chwng road block khlai tongo. Boni reason wngkha kaisa no chini YTF Hiren Jamatia no belai koinano borok bo belai borok kaham. Bono chini BJP rok ereng ereng case swnawi rwui tongkha. Tei borokni kaisa belai sinima swngsa rajniti hwnwi mano. Tamoni hwnkhe borok bebak belai no je chaya khlai policy khlai kha je case khlai mano je Hiren ni soi kaisa bai no chwng omono pura dismiss khlai pai rwi rwnai hinwi borok kok samani tongo. Hwnkhe miyani sariko bono phaiwi soi rw rw phaidi hinwi hwnlaijak. Tei chwng bo hai kheno o kokni mote ni chwng khe system ni kok nagwi bono soi rw rwni hinwi twlangmani court o se waisa bai ni narwkjak pai ha tei rohorjak liya. Belai borok sini swngsa kaisa chaya chwng bai haya bebohar khaila ha tei chwngno Hiren Jamatia no omo hai khe dala sawi je soi kaisa rw kha hwnkhe phiyok rwnai hinwi je omo hai khe policy khaiwi narwk paimani omoni birodi no chwng tabok bono phiyokani thanglaiwi no chwng kok chaplaiwi tabok chwng road block khailaijak. Khe haini bagwi no chwng tabok salsano road block khailai tongmani hinwi uansuk khailaijak ta. Hingke Hiren Jamatia ta bo phiyokjaya khe bono twiwi. Chwng omo hai kheno chwng yakaya road block khai thangnai uansuk laijak. Hingke bwskango nuknai bahai rok wnglainai. Hingke chwng to uansuk laijak je bono je joto din yakaya sak chwngbo road block bo yakalaiya hinwi kok chaplaijak. Belai khe hambai. Chwng tini chini takhuk, chini Bubagrani warriors, chini Tipra ni warriors, Killa Block Committee YTF ni member bo khopjak, chini tachuksa Hiren Jamatia. Bono legal babe chaya khlaiwi case bumung tisakha, kuno dos kwrwi no hwnwi. Hai phano kwbwi bo tongmani bagwi se case rwjakmano gosewi kuno khaiya, hai hwnwi bo gosewi ni boni bumungno tisawi salaini buj khlaini. Kuno thepna kaisa surrender khai khlai rwkha, kuno dos kwrwi phano babe. Kuno hai phano borok rwngni babe chwng bono kusu case o rohorkha. Abono chwng manwi mayani bagwi, kaham borok hai khai tongjakmano chwng manwi mayani bagwi tini chini Killa Tipra Motha Party, wngya khe YTF, TWF, joto Tiprasa miliwi ni chwng tini Killa o strike khlaiwi thangwi tongo ba khlaijagwi tongo. Kintu daiti daiti bono phiyok ya hwnkhe chwng tei choba kotor o lama wngnai, tini simi ya, tei chwng mwthak ya khlaiwi chwng o chini chobano lai khlaiwi thangnai, twmani hwnkhe bono daiti daiti no phiyokmani nangnai, kintu aswk bai kuno bono phiyogwi manya hwnkhe chwng tei bo movement kotor o thangnai. Hor choba cholinai chwng Killa simi ya, ADC amchaino twiwi strike khlainai aswk simi ya, sara Tripura o no strike khlainai, bon khlainai, daiti daiti bono phiyokmani nangnai. Aswkno hambai. Long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! Chini YTF Hiren Jamatia no daiti daiti yakaroni manai nai. Manai nai, manai nai. Chini Hiren Jamatia YTF no daiti daiti yakaroni manai nai. Manai nai, manai nai. Chini Hiren Jamatia no daiti daiti yakaroni manai nai. Daiti daiti bono ma phiyok noi. Ma phiyok noi, ma phiyok noi. Hai khe tesa choba kotor chole noi. Chole noi, chole noi. Bono daiti daiti phiyok ya khe hor choba chole nai. Chole nai, chole nai. Thwi khe thwi kosok nai. Kosok nai, kosok nai. Daiti daiti Hiren Jamatia no daiti ma phiyok noi. Ma phiyok noi, ma phiyok noi. Hai khe Tipra hor chwng. Belai belai khe hambai. Chwng belai khe kha o tini dukho nango, omo hai din sal kaham o chwng bo lama boddo ba chini Killa Bagma chini constituency ni wngwi chwng boddo khai muchukya. Hai phano chwng bo mojburi, jemon chini thangnai koyek din swkang chini Killa VC ni under o chini kisa oro gotna gote laimani joto nirok sibaina. Bono twiwi jodi se kuno dino ek tali hat bajeya, duno tali bai hat bajewo. Hani bangwi kintu oro jagao chini FIR no hwnkhe borok ronglaiya, chini borokni FIR khaimano hwnkhe rongo. Hani bang chwng oro srai srai khe nukjago, oro jara ta police prosason tongnai rok BJP pokho khaiwi borok samung tango, borokni nirapokho khaiwi duno dik diyano bichar khaiwi samung tangmani nangmani, kintu borok hakhe tangya. Hani bangwi chwng miya phuru nukha chini Hiron Kumar Jamatia no kusol khaiwi, bibinno chokranto khaiwi chini Kilani OC bo chini no rong rwkha. Hani bangwi daiti daiti khe chini Hiron Kumar Jamatia chini YTF ni member bono phiyokya hwnkhe chini sara Kila Bagma ni wngwi constituency ni wngwi chwng onidishto kal ba indefinite chwng bon dakhokjak. Hani bangwi chwng tini oro Kabra bazaro bo chwng gathering khailai tongo, road blockade khailai tongo. Je daiti daiti je bono Kiron Kumar no je phiyok maya sak chwng kebo o lama bondo khaimano yakaya, omo hai khe bini chwng sara chini Kila Bagma bono road blockade khaijak tongo. Hani bangwi joto social media nai tongnai ani khajani takhuk bukhuk songno ang ma koiwi chwng rugi sugi tongha ba kuno panda sokda omo hai khe birthday omo hai, srado omo hai problem no hwnkhe chwng situation buchiwino chwng lai rwwi ma rohowo. Haiphano kintu kaha kwrwng khaiwi jara cross khainai borokni thani ani aswkno koimung tongnai joto buchilainai tini nwng phona khoroksa Hiron Kumar ronjakma bo chwng dailaiya hwnkhe khwna nini bwsao wngnai nini sago kwlainai. Hani bangwi chwng joto buchiwi joto Tiprasa chwng thansa khaiwi chwng jehetu tinini bon dakhokmani, indefinite bon dakhokmani no joto social media chini nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno manwi chole laibai bani bagwi ang jotoni thani koimung narwk. Hambai. Joto sara Tripura ni chini media chini nai tongnai borokno jotono khulumung. Chwng tini oro Rayo point o lama kasomani total Killa bon hi chwng dakhokmani main karon hwnkhe chini elakani bidhayok tabok speaker borom gwnang Rampodo Jamatia jebabi uskanimulok boni video chwng message viral nukha. Omo hai khe uskanimulok khaiwi chini youth rokno jole rwna naiwi je jago kisa omo wnglai laha, kok banglai laha, incident wng laha Killa VC o. Bono twiwi jebaba case rokha. Haini bangwi chwng bono roman miya phro roi twlangmani chwng bono gosei namaiya. Uskanimulok kok sawi jole rwwi hakhe incident khai rwwi. Hwnkhe bo case rw phiwi chini borokno rw rwmani tini chwng Hiren Jamatia miya phro roi twlangjago, chwng bono jekhe phano phiyokmani bagwi je phiyokya sak chini Killa no chwng omo hai kheno bon khe tong rwnai. Immediately chwng boni release chwng nai. Aswk jotono hambai.